longtemps encore, il crut marcher à travers la forêt. Dans l'abrutissement causé par le vent chaud qui semblait souffler de tous côtés. Et faisait bouger les arbres comme des serpents. Dans le crépuscule, toujours le même. Suivant la trace de sang, à peine visible sur le sol, agité d'un tremblement régulier, allant seul à la bataille contre la bête. Les premiers jours et les premières nuits, où étaient seulement des heures, comment pouvait-il mesurer le temps sans le ciel? Il se demanda encore plus d'une fois ce qu'il pouvait y avoir sous le sol, qui roulait des vagues au-dessous de ses pas, de sorte qu'il semblait respirer. Quelle était la minceur de la peau par-dessus ce qu'il y avait en bas d'inconnu? Et combien de temps encore elle le retiendrait hors des entrailles du monde? En avançant avec plus de précaution, il lui sembla que le sol, dont il avait cru qu'il céderait sous son poids, venait à la rencontre de ses pieds et l'attirait même par un mouvement de succion. Il eut aussi nettement la sensation que ses pieds s'alourdissaient. Il compta les possibilités. 1, ses pieds s'alourdissaient et le sol aspirait ses pieds. 2, il sentait ses pieds s'alourdir parce que le sol les aspirait. 3, il avait l'impression que le sol aspirait ses pieds parce qu'il s'alourdissait. Ces questions l'occupèrent un temps. Années, heures, minutes. Il trouva la réponse dans la sensation de vertige grandissant que lui causait le vent, soufflant de façon concentrique. Ses pieds ne s'alourdissaient pas, et le sol n'aspirait pas ses pieds. L'un comme l'autre n'était qu'une illusion des sens, provoquée par la chute de sa tension artérielle. Cela le calma, et il alla plus vite. Ou crut-il seulement aller plus vite? Comme le vent augmentait, les arbres et les branches lui frôlaient plus souvent le visage, le cou, les mains. D'abord, le contact fut plutôt agréable. Une caresse, ou comme si l'on examinait même superficiellement et sans intérêt particulier la texture de sa peau. Puis la forêt parut s'épaissir. La nature du contact changea. La caresse devint prise de mesure. Comme chez le tailleur, pensa-t-il, quand les branches lui enserrèrent la tête, le cou, la poitrine, la taille, etc. La forêt semblait s'intéresser même à son pas jusqu'à ce qu'elle l'eusse mesuré de la tête aux pieds. L'automatisme du processus l'irrita. Qui, ou bien quoi
gouvernaient le mouvement de ses arbres, branches, ou quoi qu'il y eût là pour s'intéresser à son tour de tête, son encolure, sa pointure. Cette forêt qui ne ressemblait à aucune des forêts qu'il avait connues, traversée, pouvait-elle encore être nommée forêt? Peut-être était-il en route depuis trop longtemps déjà, une ère de trop. Et les forêts n'étaient-elles déjà plus que ce qu'était cette forêt? Peut-être était-ce la dénomination qui faisait la forêt, et tous les autres signes caractéristiques étaient-ils devenus depuis longtemps déjà hasardeux et interchangeables? Même la bête qu'il voulait abattre et pour laquelle il traversait cette donnée encore provisoirement nommée forêt, le monstre à tuer qui avait transformé le temps en un excrément dans l'espace, était-elle déjà quelque chose pour dénommer par un nom tiré d'un vieux livre ce qui n'était déjà plus reconnaissable? Lui seul, l'innommé, était resté pareil à lui-même sur le long chemin couvert de sueur qu'il suivait vers la bataille. Ou bien, ce qui marchait avec ses jambes sur le sol, qui tournait toujours plus vite, était-il déjà un autre que lui? Il y pensait encore, quand la forêt de nouveau referma sur lui sa poigne. La donnée étudia son squelette. Nombre, taille, disposition, fonction des os, l'assemblage des articulations. L'opération était douloureuse. Il eut du mal à ne pas crier. Il se lança dans une rapide course en avant, hors de l'encerclement. Il savait qu'il n'avait jamais couru aussi vite. Il ne s'éloigna pas d'un pas. La forêt fut aussi rapide. Il resta dans la poigne qui se refermait maintenant sur lui, comprimant ses viscères, aplatissant ses os. Combien de temps pourrait-il endurer la pression? Et dans sa panique montante, il comprit. La forêt était la bête. Depuis longtemps déjà, la forêt qu'il avait cru traverser était la bête qui le portait à la vitesse de ses pas. Les vagues du sol, sa respiration, le vent, son souffle et la trace qu'il avait suivie, son propre sang, sur laquelle la forêt, qui était la bête depuis quand? Combien de sang à un homme avait fait ses prises? Et il comprit qu'il l'avait toujours su, sauf par les noms. Quelque chose comme un éclair sans commencement ni fin décrivit un circuit incandescent avec les vaisseaux de son sang et les ramifications de ses nerfs. Il s'entendit rire quand la douleur prit le contrôle de ses fonctions corporelles. Cela sonnait comme un soulagement. Plus de pensée. C'était la bataille. S'adapter au mouvement de l'ennemi. Les esquiver, les prévenir, les contrer. S'adapter, ne pas s'adapter. S'adapter en ne s'adaptant pas, attaquer en esquivant, esquiver, en attaquant, prévenir, le premier coup, heurts, choc, assaut, et esquiver le second en sens inverse, changer l'ordre de la série et ne pas le changer, contrer l'attaque par un mouvement identique et ou différent. Patience du couteau et puissance des haches. Il n'avait jamais compté ses mains. À présent non plus, il n'eut pas besoin de les compter. Partout, n'importe où, quand il en avait besoin, elle faisait son travail, les poings, si nécessaire. Les doigts utilisables un par un, les ongles séparément, les arêtes du coude. Ses pieds contenaient le sol, qui en révolte contre la gravitation tournait toujours plus vite. L'union en une seule personne de l'ennemi
et du champ de bataille, le ventre qui voulait le retenir. La vieille équation. Tout ventre dans lequel il s'était retrouvé d'une façon ou d'une autre avait un jour voulu être sa tombe. Et le vieux refrain. Ah, ne t'en va pas, reste près de moi. Tout contre mon cœur, c'est le seul endroit. Scandé par le craquement des vertèbres cervicales sous la poigne de la mère étrangleuse, à mort les mères. Ses dents se souvinrent du temps d'avant le couteau, dans l'enchevêtrement des tentacules. Impossible à distinguer du tournoiement des haches et des couteaux. Des haches et des couteaux tournoyants, impossible à distinguer des tentacules. Des haches, couteaux, tentacules, impossible à distinguer des explosions de champs de mines, tapis de bombes, cultures bactérielles. Des haches, couteaux, tentacules, tapis de bombes, champs de mines, réclames lumineuses, cultures bactérielles, impossible à distinguer de ses mains, pieds, dents, dans l'instant de sang, gélatine, chair, provisoirement dénommée bataille, n'ayant, lorsque des coups contre sa propre substance lui échappaient à l'occasion, pour seul baromètre que sa douleur, ou plutôt la montée soudaine des douleurs ininterrompues à un degré qui n'était même plus perceptible, dans une destruction permanente, sans cesse réduit à ses plus petits éléments et se recomposant sans cesse à partir de ces débris dans une reconstruction permanente. Il se recomposait plus d'une fois de travers. La main gauche avec le bras droit, l'os iliaque avec l'humérus, dans la hâte ou par distraction, ou troublé par les voix qui lui chantaient aux oreilles, cœur de voix. Reste dans la norme. Lâche la vapeur. Laisse tomber. Ou bien par ennui de couper toujours la même main, au bout du même bras, les tentacules, tête réduite, col amidonné qui repoussait toujours d'arrêter les moignons, les colonnes de sang. Parfois, il retardait sa reconstruction, attendant avec avidité la destruction totale, avec espoir le néant, la pause infinie, ou bien par peur de la victoire finale qui ne pouvait être remportée que par la destruction totale de la bête, qui était son séjour, hors duquel peut-être le néant l'attendait déjà, ou n'attendait personne. Dans le silence blanc qui annonçait le commencement du dernier round, il apprenait à lire le plan toujours autre de la machine qu'il était, cessait d'être, redevenait autrement à chaque regard, chaque prise, chaque pas, et apprenait qu'il le pensait, modifiait, traçait de sa main, avec l'écriture de ses travaux et ses morts.
Le feu éclate, la ruine orange, la faute naufrage devenir sang. Le feu éclate, la ruine orange, la faune naufrage devenir sang. Le feu éclate, la ruine orange, la faune naufrage devenir sang. Le feu éclate, la ruine orange, la faune naufrage devenir sang. Le feu éclate, la ruine orange, la faune naufrage devenir sang. Reste dans la norme, lâche la vapeur, laisse tomber. Reste dans la norme, lâche la vapeur, laisse tomber. Reste dans la norme, lâche la vapeur, laisse tomber. Reste dans la norme, lâche la vapeur, laisse tomber. Reste dans la norme, lâche la vapeur, laisse tomber. Reste dans la norme, lâche la vapeur, laisse tomber.
Reste dans la norme. Lâche la vapeur. Laisse tomber. Reste dans la norme. Lâche la vapeur. Laisse tomber.